Zaoutim, Mathieu Trésor. Mo poz enn kestion par rapor a seki Joanna Bérenger inn fek dir dan lazourne, apre so demision. Li dir pwin santral de sa kasir ant zot ek lekip la, se ki zot, zot inn reste, zot pa'nn gagn okenn garanti ar Navin Ramgoolam, ki zot program militan, et cetera, ki pou met an pratik la. Zot pa'nn gagn okenn garanti, zot pe reste san kit garanti. Ki ou reponn li, parski pe dir ou evade sa question la. Non, zame nou pa'nn evit lakestion. Okontrer, nou, nou dakor ki ena boukou ameliorasion a amene dan laksion gouvernmantal e lepep pe atann boukou de sa gouvernman. Me an restan o gouvernman, nou ena laposibilite amenn enn sanzman. Nou ena laposibilite aplik nou program. Nou ena enn posibilite fer prevalwar bann valer militan. Par kont, nou kit gouvernman, nou al dan lopozision, nou sir 100% ki nou pa pou kapav fer nanye. Donk, le swa, sete ou res dan gouvernman, ou manz ar li, ou travay pou lepep, ou al sof ban lopozision kan ou kone ki ou pa pou kapav fer nanye. Nou ena enn mazorite de trwa kar azordi o sin de lalians gouvernmantal. Si demin le MMM ti swiv lozik Joanna Bérenger e al dan lopozision, me dir mwa enn kout, kouma ti pou ena reform elektoral? Dir mwa enn kout, kouma ti pou kapav fer amannman konstitisionel? Donk, se enn lozik. Joanna, li desid pou pran so desizion. So desizion a li. Me nou, o sin de la grann mazorite de bann militan, nou panse se ki an restan o gouvernman ki nou pou kapav aplik nou program. Se pa, kouma dir, al dan lopozision. Mo azout enn zafer lor la. Ou kone, boukou fwa, zot servi mo valer. Ah, sorry. Mo dir, nou, nou pena valer, nou. Otan bann ane nou lite, nou vini. Nou finn gardien e nou finn promot sa bann valer la, tou bann dimoun koumsa la, tou sa ki isi la. Bann valer, li pa monopol dan enn dimoun. Mo anvi avoy sa mesaz ki de drwa. Valer pa monopol personn. Se dan nou aksion. E deza, mo kapav dir ou, depi kelke semenn, ou trouv bann kiksoz pe evolie. Evolie. Se pa kan nou met kouto anba lakoz ki nou krwar nou fer kiksoz. Rezilta pou gagne kan dan laksion, sa ki ou pe fer toulezour, nou bann minis la, dan laksion ki nou fer. Arianne Navarre la, ou kone konbien aksion li fer? Veda, Reza, mwa, tou bann kamarad demann spor, lezot kamarad Union Morisien, se dan laksion. Azordi, ou kone popilasion, mo pa kontan servi sa mo, li anvi kone ki ou fer dan so kotidien, ki ou kapav sanz so lavi. Nou deza, li bon dir ou, Arianne la, mo la, Ajay la. Met enn demision, ena dimoun lager, mo kone ki dimiel ena sa pos minis la. Nou ale, nou met signatir, demisione kom minis. Sa ki apel valer, sa. Me selman nou ena enn responsabilite, enn serman nou pran ek lapopilasion. Sa serman la, pa apre enn an edmi, nou vinn dir non, parski ena enn ti fwit dan larou laba, anfin nou kraz lot la, non. Nou partisipasion, parski nou osi get sa valer la, e nou pou gardien sa bann zafer. Nou pe travay dan sa direksion la. E mo kapav dir ou, ena boukou kiksoz ki pou vini, Joanna Bérenger pa perdi pou atann de laksion gouvernmantal. Si mo kapav, sorry, Ajay, apre to reazir. Mo donn ou enn sel lexanp. Paul Bérenger pe ale mem semenn apre semenn, ki ena le risk ki Moris retrouv li lor lalis griz de GAFI, FATF. Nou minis, Jyoti Jeetun, Dokter Jyoti Jeetun, inn amenn enn lalwa o Parlman, financial, pou fer bann mezir pou zisteman, pou nou pas tes e pa bizin met nou lor lalis griz. Me si ou panse nou ti dan lopozision, nou ti kapav amenn enn lalwa koumsa? E seki mo trouv regretab, se ki alor ki Jyoti inn amenn sa lalwa la, alor ki mwa mo'nn koz lor sa lalwa, Adil inn koz lor sa lalwa la, demin Rajesh pou koz lor sa lalwa la. Joanna kote? Depi avan lane, linn aret al parlman. Se koumsa, an restan so lakaz, ki li pou fer nou sorti lor lalis griz, oubien an venan o parlman, amenn bann lalwa, amenn so kontribision dan bann deba parlmanter. Sa, se enn lexanp konkre kouma nou, o sein di MMM, le MMM pe ed so parti. E kouma li, an renian so bann responsabilite gouvernmantal, li pa pe kontribie a ed Moris pou sortir de la kriz. Vwala sa, mo donn enn lexanp konkre, ki la diferans ant kan ou res dan gouvernman, ki ou kapav fer, e kan ou res sou lakaz dan lopozision, ki ou kapav pa fer. Mo ti pe azout zis enn zafer lor taler la, program, ki pa nou pou aplik program. Wi. Reza inn koz reform. Me la nou pe vinn ek enn zafer, nou diskit li dan Konsey de Minis, nou pou vinn ek enn zafer extraordiner ki nou, toultan dan MMM, nou dir e nou ti amenn li pou eleksion 2014. Enn lamannman pou ki pa deklar kominote. Me ou realize ki ete sa, si ou pa dan gouvernman. E sa, se enn zafer a ki nou tou atase, ki pa deklar kominote dan enn eleksion zeneral, parski ena parti politik pa'nn kapav partisip dan eleksion. Me sa, kote ou dan gouvernman, e li pou vini. Li pou vini dan bann semenn ou mwa a venir la. Me kote ou dan gouvernman.